Kembali lagi bersama saya dalam channel Koncrenggen. Ya, ini loh pemirsa, ini ada dagang gorengan ini namanya Mbok Komang ini. Di dekat di dekat ini. Apa namanya? Oh, tidak pakai masker katanya dia. Ini loh. Dekat apa namanya ini ya kawan ya? Toko-toko apa itu namanya tuh, Bu? Apa? Ibunya bongol. Ini loh dekat toko fotokopian ini. Ya, Surya Sonic. Aduh, ternyata saya pelupa ya kawan. Ini gorengannya enak-enak ini kawan. Tapi sudah habis. Aduh, masih sedikit ternyata. Ya, enggak apalah. Ini ibunya masih goreng. Oh, ternyata ada pembeli ini kawan. Nah, ternyata ada pembelinya ini. Oh, dia sedang goreng-goreng ini ya. Mbok Komang sedang goreng-goreng ini kawan. Halo. Ternyata ini masih gini dia menggoreng pisang goreng pisang. Kalau di apa namanya di Denpasar itu namanya godok. Kalau di negara namanya jajar rendang. Tidak ada godo di negara, tidak ada godo kawan. Adanya jajar rendang. Ini loh. Ini dalam suasana lagi sedang goreng-goreng ya. Lihat, ayo kita ke sini lah kawan. Kita jalan-jalan dulu. Ini ada dagang rujak ini kawan. Oh, bersebelahan ini. Bersebelahan dengan dagang gorengan. Ternyata ada dagang rujak. Jual bensin juga. Halo. Ada mau jeruk. Lagi sedang nyantok rujak. Memek lagi pilih-pilih ya, Mek ya. Ini warung Krishna ini namanya kawan. Kalau kawan ingin beli rujak, bolehlah datang sini ya. Ini tuh ada daftar menunya kawan. Rujaknya enak-enak loh kawan. Ada apa tuh? Rujak cuko, rujak banci, rujak terasi. Hebat loh kawan. Rujaknya ini segala macam rujak ini dijual Mbak Jerunya. Halo Mbak Jeru cantik. Aduh, sedang nyantok rujak. Wih, coba lihat. Wow, jambunya. Wih, jambu, nanas. Wih, segala macam loh kawan. Kalau kawan ingin ke negara nanti singgah ya di sini ya. Ini loh kawan. Ini daftar menunya ini. Rujak cuko. Es gula. Wih, es gula tuh. Wih, enak loh kawan. Ternyata ini menggiurkan. Kalau kawan ingin mampir ke sini ya silahkan kawan ya. Segala macam rujak di sini ada. Warungnya besar ya. Enak loh di sini kawan. Ada tempat duduknya. Santai-santai kita di sini. Bisa melihat-lihat yang lalu lalang di sini banyak sekali. Wih. Coba lihat. Ada Gek Dian. Aduh, Gek Dian cantik teriak. Ternyata. Wih.
dagangannya Memek ini tuh. Wih, jual bensin, jual rujak dia. Wih, ada nanasnya. Wih, nanas. Nanasnya besar-besar kawan. Wih, ada kedongdong ini. Kedongdong ini kalau bahasa Indonesianya apa ya kawan? Kedongdong bahasa Indonesianya apa ya kawan? Saya kurang tahu nih. Ya pokoknya itulah bahan-bahan rujak seperti timun, ada ketimun ya. Ini tubuh. Apa ini ya? Poh, ini poh, mangga. Mangga pakai rujak tuh kawan. Tuh, wih. Mangganya banyak ini kawan. Wih, mbok jeronya masih sibuk dia nyantok rujak itu. Dia masih nyantok rujak kawan. Ya, ternyata ini ada pembeli ini datang ini kawan. Ya, mbok jeronya masih jualan ya. Ya. Ayo kembali lagi kita ke dagang gorengan kawan. Ayo, itu dagang gorengan di sana. Ya, di sebelahnya Bu Jero. Sebelahnya Bu Jero dagang gorengan namanya Mbak Komang. Ais. Mbak Komang cantik. Sedang goreng-goreng apa ya? Ayo kita lihat. Kita lihat Mbak Komangnya masih goreng. Mbak Komang. Goreng apa ini? Masa mau komangnya goreng ubat katanya. Aduh, pusing deh aku. Ingat kawan, sekian dulu ya. Besok biar saya bisa buat konten-konten yang terbaru lagi. Ingat, like, comment, and subscribe. Bye-bye. Salam. Koncrenggen.